ena yakavi vinaka nikua. Ni oti ga o ratou na Methodist Sunday School qo, tarava sara tiko mai na delai valelevu ena yakavi vinaka nikua. Delai valelevu Sunday School. Ni oti ga o ratou na Methodist Sunday School qo, dou vakarau sara tiko mai delai valelevu Sunday School ena yakavi nikua. Sau, sau, sau tiko vua na Turaga. Na vakavinavinakataka tiko na nona veivakarautaki, nona kauti keda vata tiko mai na Kalou ena ituvatuva ena yakavi vinaka ni siga vinaka edaidai. Na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei e vuravura, na yaca i Jisu. Sau, sau tiko vakalevu vua na Kalou. Na marautaka tiko na Kalou ni da sa mai dua vata tiko na veitiki ni yago i Karisito ena yakavi nikua. Sa sega ni gauna ni veisei, sa gauna meda sa dua vata, da cakacaka vata, meda sarava na Kalou ena loma ni yabaki vinaka oqo. E vuravura, na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei e vuravura. Na yaca oqori era tekinuru kina veika bula e vuravura. Na yaca oqori mo cuva ka doka, rokovi koya ena veigauna. Na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei e vuravura. Na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei e vuravura. Na yaca i Jisu, vale cecere, meda na rokova, rokovi koya. Na yaca i Jisu, nuinui ni bula, ni gauna oqo, Karisito. Na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei e vuravura. Na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei e vuravura. Na yaca talei e vuravura. Na yaca talei e vuravura. Na yaca talei. Sureti iratou sara tiko i Dalivalelevu Sunday School. Ni oti ga Dalivalelevu Sunday School, au sureti iratou sara tiko i Nadawa JYC. Dou tarava sara tiko mai Nadawa JYC ena yakavi vinaka nikua. Da vakasausauataka tiko vakalevu na Kalou ena yakavi vinaka ni siga vinaka nikua. Na yaca ni bula, na yaca talei. E vuravura, na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei. E vuravura. Na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei. E vuravura, na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei. E vuravura. Na yaca oqori era tekiduru kina veika bula. E vuravura, na yaca oqori, mo cuva ka doka, rokovi koya ena veiveigauna. Na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei. E vuravura, na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei. E vuravura, na yaca i Jisu. Vale cecere, me da na rokova, rokovi koya, na yaca i Jisu. Nuinui ni bula, ni gauna oqo, Karisito. Na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei. E vuravura, na yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca talei. E vuravura, na yaca talei. E vuravura, na yaca talei. E vuravura, na yaca talei. Vakasausautaka tiko na Kalou ena yakavi nikua. Sureti iratou sara tiko na Dawa JYC ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Da vakavinavinakataka tiko ni da mai laveta tiko ga e dua na yaca. Vosa vakaibalebale tukuna tiko na vuku o Solomoni. Na yaca ga i Jiova e vale cecere kaukauwa. Ni sa dro kina na tamata yalododonu, tukuna o koya era sa na vakabulai. Yakavi nikua e sega tale e dua na yaca eda mai laveta vata tiko. Eda mai laveta vata tiko na yaca i Jisu. Na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Na yaca ya eda mai tiko rawa kina ena yakavi vinaka ni siga vinaka edaidai. Vuki vei koya e dabe tiko qori e yasamu, lululu vua. Tukuna vei koya na yaca ga i Jisu, iko sa na bula kina ena yakavi nikua. There is power in the name of Jesus. Vakarau tiko meda sa na vakarau rogoca na vosa ni Kalou ena yakavi bogi ni siga vinaka nikua. E otioti tiko ni bogi vei keda, veiwekani da tiko rawa ena yakavi nikua. Solomoni e tukuna tiko o koya ni na sega ni dau lesu tale mai na o. Sa dau tau oti na uca. Sega ni tukuna tiko o Solomoni na o se na uca. E via tukuna tiko o Solomoni na gauna. Sa oti na gauna ni meke. Au vakarau meda na rogoca na vosa ni Kalou. Na vanua ko dabe kina qori. Sureti keda meda na duri vata taucoko mada ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Au vakabauta na meke kece sa yaco tiko na bogi nikua. Au vakabauta ni sa na vosa tiko kina vei iko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Joni 1:3 tukuna tiko na iVola Tabu ni sega ni dua na ka e caka, sega ni cakava tiko na Kalou. Koya kau vakabauta tiko na wekaqu. Ka kece e yaco tiko na loma ni tikotiko oqo, qo na ka kece ga sa cakava tiko na Kalou. Na vanua o duri kina qori, bobo na matamu. Dua tiko vei keda na sere ni vakacacabo ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Dolava tiko na yalomu vua na Kalou. Au sega ni kila na bula cava iko sa bula tiko kina. Au sega ni kila na ivesu. Sega ni kila na dredre. Au sega ni kila na cava na ka iko sa vakatataro tiko kina. Na ka ga au kila ni Kalou, koya sa tiko o koya ena yakavi nikua, koya e sotavi iko. Sureta sara tiko na tamata ni Kalou ena yakavi nikua. Dolava tiko na yalomu vua na Turaga. Kalou ena sotavi iko. Ke sa kau tiko mai na Kalou, sega ni lako rawa mai vei dua na tamata vakavo ke sega ni veivakayarayarataki tiko. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi ni siga daidai. Ni rawa ni keimami mai sota tiko ena matamuni ena tiki ni yasa ni sala oqo Turaga me keimami rogoca na domomuni. Vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva, vinaka vakalevu tale ga na nomuni kauwai. Ni vakayarayarataki keimami mai kina me keimami mai rogoca na domomuni. Ni vosa vei keimami Turaga, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Ni lumuta na nomuni tamata me rawa ni lako na nomuni vosa me vaka na kena kaukauwa. O ni tala kina me rawa ni keimami kune loloma kina ena matamuni. Turaga na Yalo Tabu, vinaka vakalevu sara nomuni na vakamataraitaki keimami me keimami raici kemuni ena bogi edaidai. Vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami masu tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai, kerea ni o dabe sobu. Kila ni sa suasua tiko na dela ni gaunisala, rawa ni o tu cake tu ga, na sega tale ga ni na balavu na ivunau ena bogi edaidai. Taumada, na noda vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena bogi ni siga nikua ni rawa ni da mai sota ena nona ituvatuva na Kalou ena bogi edaidai. Au kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au kidavaka tiko na turaga na italatala ni tabacakacaka o Saioni. Malo vakalevu turaga na italatala. Na yalo vinaka. Ni sureti au nomuni valenivolavola, e dua na bilo wai. Vinaka vakalevu na yalo ni matavuvale. Kidavaki kemuni saka tale tiko ga na veitiki ni yago i Karisito. Ni tiko na bogi nikua kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Da marautaka tiko na nona ituvatuva na Kalou, rawa ni da mai sota tiko kina na bogi ni siga edaidai. Na vica na ka bibi au dau wasea ni bera niu vunau. Matai, sa voleka tiko ni lesu mai o Jisu. Eda raica na veivakatakilakila sa yaco tu nikua, sa ivakatakilakila tiko ga ni nona sa voleka ni lesu mai o Jisu. Da raica tiko na ivalu sa vakayacori tiko mai Isireli. O Isireli na kaloko kei vuravura. Ni o vinakata mo raica na lomalagi kei na vuravura, o na rai ga i Isireli. Baleta na vanua ya e tiko kina na yaloka ni mata ni Kalou, ka vakatautaki kina na toso ni Kalou e vuravura taucoko. Na ivalu e caka tiko oqo mai Gaza, na vuravura taucoko era sa via valuti Isireli. Le vica wale ga na matanitu, 12 na matanitu eratou se totoka Isireli. Ia na to kece o vuravura me na vakayacori kina na iotioti ni valu, me na to kece o vuravura me valuti Isireli. Sa qai o Isireli ga vata kei na nodra Kalou. Ena ivalu mai Amaketoni. Da raica na dua tale na ka sa yaco tiko, na batabata ni loloma. Na tamata lotu nikua sa rawa ni rogo ivunau, sa sega ga ni via veivutuni. A na ka e yaco tiko na gauna 120 na yabaki na ivunau, sega vakadua ni dua e biuta dua na me veivutuni. Yaco tiko na gauna nikua, de o vaka tiko ya o iko, nomu na itukutuku, o kila ni vosa vei iko na Kalou, na vakaio mo veisau. Sa na sega. O sa tiko ena loma ni dua na sign. Ena batabata ni loloma. Nikua sa dua na ivola dredre me wiliki na iVola Tabu. Sa rawa ni o tawana toka nomu iVola Tabu, nomu bag, lako i cakacaka. Ia na yaco ga nomu dela ni teveli, o na wilika ga na Fiji Times, na Fiji Sun. Me rawa ni kauta mai vei iko na siga e nanoa, na vuravura oqo na sega ni rawa ni o na vakamalumalumutaka ena lotu o lewena, na itutu vakalotu o yacova, se na nomu koroi ni vuku. Na vuravura oqo e rawa ni malumalumu ga ena kaukauwa ni nomu vakabauta. Kaya tiko o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, io na nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith, and faith comes by hearing, and by hearing by the word. Sa cakava na tevoro mo kua ni o wili Vola Tabu, me rawa ni gogo nomu vakabauta, mo kakua ni o vakamalumalumutaki koya kina. A tekivu vakalevutaki na ivalavala ca. Au lako tiko mai na lori, sa kacivaki tiko na news ni rua na gone vuli, dua mai Lautoka, dua i Tailevu, sa kune vei rau na heroin. Na drugs vakadomobula. Dua na koronivuli mai Tailevu, dua na goneyalewa yabaki 7, sa kune loma ni nona bag na marijuana. Yaco vakacava ya, talatala? Me laurai ga ni na dina ga na vosa ni Kalou, ni na vakalevutaki na ivalavala ca. Sa lako tiko qo na ivalu, sa sega ni tarovi rawa mai Ukraine, mai Somalia, na kena veiyasai vuravura. Ena yaco mai na veisei ni matanitu, veisei ni lotu. Qo e sa tukuna tiko ni sa voleka ni lesu mai o Jisu. Ia au via tarogi iko ena bogi edaidai. O na cava o vakarorogo tiko mai kina? Ke lesu mai nikua na Turaga, are you ready? A na ka e caka tiko kina na veivakalotutaki. Me rawa ni da kila ni se kauwai tiko na Kalou ki na noda bula. Kila tiko ni dua na siga o na mate. Se o vakavakarau kina se sega. Ena iVola Tabu e kaya na iVakatakila 14:13. Kalougata, tukuna o Joni, au a rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni. Sega ni kaya o koya rogoca Joni, vola, me rawa ni raica na veitabatamata kei na veitabagauna. Vola Joni ni sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate, ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu ni ra na cegu mai na nodra cakacaka, ena muri ira na nodra ivalavala. Ka kece o taukena ena biu tu mai na vuravura. Dua ga na ka drau na takosova vata na ibulubulu, na nomu ivalavala. Ena lai toboki iko na siga o na duri kina na mata ni Kalou. Na qai veimataqali vunau sa lako tu e vuravura nikua, sa tekivu focus ki na material things. Lako mai vei Jisu me rawa ni dua nomu vale, dua nomu motoka. Totoka ya, baleta na nona bisinisi na Kalou me veiblesstaki. Ena biu kece tu mai. Sa lailai na kena tukuni ni na lesu mai o Jisu. O Jisu na lesu mai. O vakabauta se sega, vakavakarau kina se sega, ena lesu mai o Jisu. Ya na ka e caka tiko kina na veivakalotutaki. Me rawa ni vakarautaki iko. Kaya tiko vaqo ko Malakai, o cei mada ena yatedei ena siga ni nona lesu mai? Ni na vaka na nona bukawaqa na dausavo koula, ena vaka na nona sovu na dausavo isulu. Na sovu ni savata na isulu, via raica ga na savasava. Na bukawaqa ni biu ena yani kina na koula, via raica ga na pure gold. Na lesu mai nei Jisu, ko na sega ni mai raica na balavu ni nomu lotu. Au sa dau kaya vei ira na All Nations, au na qase levu ni All Nations. Viti, na veiyasai vuravura. Na itutu qo kei na matalotu qo, au na sega ni bula tawamudu kina. Au na bula tawamudu ena neirau veiwekani vata kei Jisu. Baleta o koya duadua ga na yaca. Jone 14:6, o yau na sala, o yau na dina, o yau na bula. Sega ni dua ena torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. A sa rui bibi tiko kina na nomu tiko ena yakavi nikua. Vakavakarautaka na nomu bula. Dua na soqo se bera mada ni vunau. Kila na ivunau nikua. Ena dua na ivunau o na sega ni na lesu tale lala kina. Tauvimate kece ena vakabulai na bogi nikua. Leqa kece ena wali na bogi ni siga daidai. Au dabe toka ena idabedabe ya. Sa tatara mai vei au the spirit of death. Au sa saga meu logaloga vinaka. Sa sega ni rawa. Au sa duri ga, turu na motoka, au draiva, au sa qai valuta na yalo oqo, the spirit of death. Au sa lai cauri mai na service station. Sa vaka e valu mai noqu vakasama, tukuna ga vua dua na italatala tu i keri me vunau. Kua ni vunau iko. Au sa cauri tiko mai, qai tukuna vei au na Yalo Tabu, e saga na tevoro mo mate. Baleta na bogi nikua au na cakava kina e dua na ka era se bera ni sarava vakadua. Au sa dabe tu ga e loma ni motoka, au sa kaya vei iratou na italatala, dou qai mai kacivi au ga niu sa dodonu meu lai vunau. Au sa tucake ga mai na motoka, au lako mai. Na gauna au qai tucake kina na motoka, au sa vakila na mamada vinaka ni yagoqu. Au sa raica ni sa, au sa kila ni sa lako tani the spirit of death. Kila eso era vakarorogo tiko na bogi daidai. Sa ra via wilika sara tiko ga na iotioti ni nodra yaua ni tiko i vuravura. Na Kalou ena vakabulai iko na bogi nikua. Lelevu ni tauvimate ni tiko mai vale sa sega ni rawa valenibula. So na mate o sa vunia tiko vakataki iko, kensa ni sucu, kensa ni kato ni gone. O nanuma de o lako, o na qai o lai tukuni vei iko ni o sa kensa. Sega, o sa kensa, o sa tukuna e rawa ni qo, ni se bera ni tukuna vei iko o vuniwai. Nomu bogi, na bogi ni siga daidai. Sa via saga sara ga na tevoro meu kua ni vunau na bogi nikua. Au sa vakila sara ga the spirit of death. Na buno sa lako tu ga. Au goni lako na motoka, au sa qai draiva cake. Lai cauri mai na service station. Sa kaya tiko na vu ni ca noqu vakasama. Tukuna ga vei ira dua na italatala, tukuna me vunau, iko na qai vunau tale dua na gauna. Sega, au sega ni via cavuta e dua na ka. Au sa cauri tiko ga. Me kele toka i kea, au dabe toka loma ni motoka. Qai kaya vei au na Turaga, sega. Na sega ni rawati iko the spirit of death. Nikua ga au na vakaraitaki au kina ena loma ni vanua oqo. A na ka e miri tiko kina na uca, vinaka vakalevu ni vosota na tau ni uca. Au vakarorogo tiko mai vale. Sega ni tukuna tiko qo mo mai lewe ni lotu. Na matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Lotu iko kina, ia mo waraka tiko na lesu mai nei Jisu. Vola tiko o Joni na iVakatakila, wase 19, tukuna o koya ni a raica o koya na kanavata ni vakawati ni Lami. Qai vaqo na tikina e 7. Ni na vakarautaka ga vakataki koya na nona isulu na yalewa. Na yalewa na isoqosoqo lotu. Na inaki ni nomu lai lotu tiko, mo cula tiko na nomu isulu. Na isulu sega ni koya au dara tiko yani qo na kote. Na isulu na nomu bula. Na inaki ni nomu lotu, ia mo lai cula tiko na nomu isulu. Me rogo na davui se kaci o Jisu, mo na duri na isulu ni kanavata ni vakawati ni Lami. Na pattern koya e vinaka vei Jisu. Au taura tiko dua na lesoni ena loma ni dua na God is a God of pattern. He's a God of order. He's a God of plans. Tiko ga na nona order, nona plans. Jeremiah 29:11, "For I know the thoughts and plans that I have for you. Thoughts and plans for welfare, not for evil, to give you hope and a better future." Ni bera tiko ni vunau, au vakamasuti iko. Waraka tiko nona lesu mai o Jisu. Tukuna o Paula, keu sa okata na qaravi Kalou me yaga kina vei au na bula oqo, au sa tamata vakaloloma sara ga o yau. Ko ni leqataka na ka e baleti iko, se bera ni buli, se bera ni buli na vuravura, sa vakarautaka kece tu na Kalou na ka e baleti iko. Ke kila na Kalou ni dodonu mo milionea, sega tale ni ka o kerea. Na Kalou ni sega ni rawa mada ga ni veisautaka. Baleta o koya sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega tale ga ni Kalou dau vakacalaka. Kalou ena bless-taka nomu bula. Qarava vinaka na Kalou, cula tiko nomu isulu. Da raica na dua na italanoa ni Vola Tabu, ni dua e sureti na kanavata ni vakawati ni Lami, qai sega ni vaisulu tu ena kena isulu. Tou na vakadovisui koya na ligana kei na yavana, dau biuti koya e tautuba, tautuba o eli, me ra butuki koya sobu na tamata. Na dau tagi kina ka vakasaqara vata. Kemuni na veiwekani, kila, na vuravura oqo ka o lako ga mai mo mai cakacakataka kina na nomu bula tawamudu. Kakua ni weletaka ya. Ena saga na vuravura me vakawelei iko, me tukuna vei iko se bera, se yawa. E dina ya, se bera se yawa, iko nomu ga nikua. Vaka tiko na nona lako neitou, na dua na soqo mai Niusiladi. Qai sa oti na soqo, au tiko ga i Viti, au qiri vua dua na italatala qase. Ni oti ga na nodaru veitalanoa qo ka lai taura na mic na vanua ni tukuna niu sa qiri tiko yani. Au vakavinavinakataka ni sa rawa na keba me ra qarauna nodra veisuka ki Niusiladi. Baleta ni batabata tiko na draki. Lako ga ko qase levu, keirau se qai veitalanoa sara ga qo, kaya ko na sa vakavinavinakataka ko ni sa rawa na keba. Ni qai rawa ga nomuni veisukayaki baleta ni batabata tiko na draki. Oti a caka na ivunau, oti na ivunau, kacivi tale na italatala qase qo. E tinia na lotu. Tinia oti ko na lotu ka da tala mada na sere vakavinavinaka. Da vakavinavinaka vua na Kalou. Au tu na vakavinavinaka ya sa lutu sobu ko i ra. Qai ra lai tarai koya ni sa batabata tu vakadua na nona bula. Ni qai rogo vunau tiko na italatala na siga ya. Sega ni kila o koya sa iotioti ni vunau me rogoca ena dela i vuravura. Macawa rua sa oti, keitou veivakalotutaki sara tiko mai na vakacoa mai Taveuni. Via 25 na miniti na noqu veivakananumi ni na lesu mai o Jisu. Tou skip tiko vica na italatala. Au sa veivakalotutaki tale tiko mai Naviti, mai Gunu, na macawa sa oti. Sa ratou qiri yani ratou na italatala qai ni veivakalotutaki vei Meme, neitou media team. Au via vosa vei qase levu. Dua na mate. Au lako lai rogoca na talevoni. Dua ga vei iratou na skit tiko i loma ya. Ni qai lako tiko na skit ya, au tukuna tiko na lesu mai nei Jisu. Koya sa vo tiko ga vei koya e vitu na siga. Sega ni kaya kina ni iko na tiko na bogi daidai me sa lekaleka nomu bula. Baleta e dua ga e kila na Kalou duadua ga. E au veivakananumi tiko ga. Jisu sa voleka ni lesu mai. Kua ni o wele. Kua ni o vararai, baleta ni sega ni sarava rawa e dua na ka. Ni gauna o vakatudonutaka kina nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou, o na qai raica na cava e vakarautaka tu o koya baleti iko ena dela ni vuravura oqo. Ena vakalougatataka na nomu bula. Ena doladolava vei iko na veikatuba sega ni dua na tamata na sogota. Na vanua rawarawa duadua ni bula ena loma ni bai ni Kalou. Vakasausau vua na Kalou ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Jisu ni sa siga na uca. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu, nomuni sa vakarau tu mo ni toso. Lesoni me noda ena yakavi nikua, dua na lesoni rogo levu. Na italanoa ni dua na bula e sotavi koya na Kalou. Tukuna tiko vaqo ka na Luke wase 18, tikina e 41 kei na 42. A cava ko sa vinakata meu cakava vei iko? A sa kaya, kemuni na Turaga, meu rai rawa. A sa kaya vua ko Jisu, mo rai rawa. A sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi. What do you want me to do for you? And he said, Lord, I want to regain my sight. And Jesus said to him, receive your sight, your faith has made you well. Na italanoa a rogo tiko na bogi edaidai, na italanoa ga kei Patimeo. E buli na kena sere, dramataki na kena drama. Ia e biuta tiko na Kalou ena loma ni iVola Tabu, ka volavola kina o Paula ni sa i koya na Kalou e vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli. Ni o raica na italanoa kece e tiko ena iVola Tabu, e solia tiko mai vei iko e dua na message. Qo na ka e rawa ni cakava na Kalou. Na italanoa oqo, au na via vunau tiko kina na dua na ulutaga. Kauta vua na Kalou na nomu leqa. Ena sotavi iko vakaidina o koya. Ni rogoca vakavinaka kemuni na veiwekani, e sega ni dua na iwali ni leqa e tiko e vuravura oqo. Sega ni wali ni leqa na tamata. Sega ni wali ni leqa na vuravura. Na iwali ni leqa na Kalou. Iko sega ni o buli mai mo mai veiciciyaki. O buli mai mo sema. Sema ga vua na Kalou, ena drodro mai vei iko na veika vivinaka kece ga. Ka lelevu ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Au a lai buluta dua na cauravou i Lautoka na vica na macawa sa oti. Dua na marama e qiri mai vei au ni bera na siga ni veibulu. Ni sa talatala, sa suka mai valenivula, sa kaya vei au o vuniwai, sa vo ga e 2 na pasede na nomu kidney sa fail. Na 2 na pasede qoka ke balavu ena dua na macawa. Sa bera kece na veika kece. Iko mo sa marautaka ga na vo ni bula. Qiri tiko mai o koya na bogi keirau via masulaki. Au kaya vei koya, io, sa rogo na domo i vuniwai. Ia mo kila tiko ni o vuniwai na tamata, na vanua sa dau cava kina na tamata, a na itekitekivu ni Kalou. Mataka au sa lai veibulu oti i Lautoka. A sa oti na qele ki na qele, nuku ki na nuku, soso ki na soso. Au qai ceuri mai e dua na yasa ni vunikau mai Tavakubu mai Lautoka. Sa lako yani e dua na marama sa lululu vei au, lako vata kei na nona tagi. Talatala, o yau kau a qiri yani vei kemuni na noa, na bogi, ni sa vo tiko ga e 2 na pasede na noqu kidney. Ia ka sa cava? Au qai lai check tale i valenibula nikua. Sa 100 na pasede tale tu na noqu kidney. Ia sega ni vei, it's not miracle, that signs and wonders. Na saini e dodonu me muri iko tiko vata kei au. Ni daru sa vakabauta na Kalou, ratou qo ratou na vaka tu e dua na waqa, qai tu na kena velovelo. Na waqa levu o iko, qai velovelo tu ga ni muri na signs and wonders. Sega ni talatala sara me qai yaco, sega. E dodonu ga me yaco tiko. Ni o sa vakabauta tiko na Kalou, dodonu me muri tiko. Mo tabaki iratou i mate na ligadra, ligamu era bula, vaseva na tevoro na yacaqu, era na dro. Veika dou na vauca i vuravura, ena vauci mai lomalagi. E so sega, sega mada ga na tevoro, e raica ga na bulubulu, a duri kece na vuti ni yagona. Sa dau qiri mai vei au, talatala. A vaka, dua na marama ya e qiri mai, au sa dau talanoataka tiko. Talatala, masulaki au mada mai. E cava mo masulaka? E au na veivanua kece ga au toso kina, vaka au sa raica tu ga na tevoro. Au qai tarogi koya rua na taro, taro sauma ga mai vei au rua na taro oqo. Ni na sauma donu ga, au tiko dua na tevoro. Taro cava, talatala? Iko bau raica dua na sokisoki ni qalo tiko i gaunisala? Kakua, e sega. Donu. Bau raica dua na manivusi dunu tiko na bikeni. E sega. Io, na manivusi dodonu me laurai gaunisala. Sokisoki dodonu me laurai na bikeni. Na tevoro, ena tiko ga na vanua tiko na tevoro, lako tani ga mai keri. Baleta o na sarava tiko ga na ka e tiko ga na loma ni bai o tiko kina. Ni o tiko i ke, ko raica tiko ga na valenilotu tiko ya. Raica toka na cina waqa toka qori. Sega ni o na tukuna mai vei au, talatala, toso tani, dua na waqavuka sa varau kele yani qori. Ko sega ni rara na waqavuka. Ia rawa ni vaya ke o kana marijuana tiko. Kauta na nomu leqa vei Jisu. Baleta ena sotavi iko vakaidina o koya. E totoka na yaca oqo, na yaca i Jisu, ni tiko kece kina na wali ni veimataqali leqa. Ko na kauta cala na nomu leqa. Kauta tiko vei Jisu. Leqa sa tu ena vuravura oqo. Sa dua na ka vakadomobula. Ko tukuna ga na dau kere ilavo mai Tavua. Dua na turaga e yalomatua ni kere ilavo. Koya e dau ra sobu ga mai na basi. Sa dodonu tu ga na marikela o koya. Ira kece na voto basi e tu tiko na nodra veisau. E dua na siga e baci vatu yani qo na ligana, dua na basi levu. Tu mai dua na tamata veitamera sara ga. Liu tu mai, qai tavia na ligana. E tika na ilavo. Vaqo ko koya, sa sota du na dravudravua. Na vuravura ni sota du qo. Se mani o vaka PhD, se mani o vaka masters, se mani o talatala, se o qase levu. Qo na vuravura ni dredre, na vuravura ni leqa. E sa tukuna o Jisu, mai vuravura o na sotava na dredre. Ia vakacegu, o yau sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Kauta vua na Kalou na nomu leqa. Na mate kece e tu i valenibula e rawa ni wali taucoko. Ke o tiko mai vale, sa tukuna na vuniwai sega ni rawa, au via tukuna vei iko, ena loma ni bai ni Kalou, tukuna vaqo ko Jope 42:2, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni tarovi rawa e dua na ka ko ni sa nanuma. Nikua ena dua dina na bogi duatani. Ko koto mai ke dua na mataboko, ko ena rai lesu i ke. Dua na wheelchair, ena cici lesu. Baleta au sa vakila ni sa via ateki sara ga na tevoro. Me taketetaka noqu bula, me kua ni rogo na ivunau oqo. Kauta vua na Kalou na nomu leqa kece ga. Baleta e tiko vua na iwali ni nomu leqa. Ni dau vakatara o koya e dua na ka mo curuma, sa redi tiko o koya me walia. Qo ratou lako yani na Joni wase 9, ratou lako yani na tisaipeli vata kei Jisu i Jerusalemi, ratou qai raica vata Jisu kei ratou na tisaipeli. Dua vata ga na gauna ratou coba kece na matadratou ki na dua na mataboko. Sa basika sara ga mai na draki vakatamata vei ratou na tisaipeli, ratou qai kaya vua, o cei valavala ca, o tamana se o tinana? Koya e mataboko kina na gone. Na tamata ya. Tamata ni dau dua na leqa, ena via taroga ga na cava na vu ni leqa. Coqa tu dua na motoka, o cei a cala vei rau? Kamusu tu dua na duru ni cina, kamusu vakacava? O cei valavala ca, o tamana se tinana? Koya e mataboko kina na gone qo. Qai kaya mai o Jisu, sega ni valavala ca o tamana se tinana. Qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. That the works of God might be displayed in him. Koya qai kasiviti kina o koya na sosobore e matana na itavoi Siloam. Tukuna vaqo, a sa lako tavoki tale mai, a sa rai rawa. Baleta cava? A rau a sota vata ga kei Jisu ni a kau vua na leqa. Se bera ni veisau. Sa ra tukuna tiko eso na vuniwai ni levu na mate sa ra sega ni wali rawa. Na mate kece sa tu oti na kena iwali. Aisea 53:5. Na we ni kena ikuita eda sa vakabulai kina. O paralasi. O na vuniwai specialist. Ratou vakaraici au voleka ni 20 vakacaca na udolu na dola e vakayagataki meu bula. Final na nodratou vakadikevi au, wili kina ira na physio. Ratou kaya, paralasi vakadua yacova nomu mate. Baleta na suitu ni dakubu sa vuca. Sega ni dua tale era na cakava e dua na ka, wheelchair taka tale i vale. Sa lai davo tu. Keve mai valisili, vasilimi, vakaniwi, vakaisulutaki. Au sega ni lokiloki, au paralasi. Ni davodavo ya sa ratou oca na veitinani na veiqaravi. Dua na siga kaya o Radini, ratou na tautaumate vale, ratou lako mai me ratou mai katalau vata kei iko. Ia mo na lai sili rawa Me rawa ni qai dau lai katalau vata. Sa donu. Keve kei na wheelchair, vaqiqitaki valesili, matai ni valesili sara ga vaqo Radini. Wawa toka mada i kemu, lai biuta mada i tuba na bata me rawa ni malumu, me qai caka na katalau. Oti au qai mai vasilimi iko. A lako Radini sa dua na ka noqu rarawa, au sa vaqo sa. Sa vaka e bibi tale na bata, au sa mamada o yau. O na mamada mai. Ke o tiko na loma ni bai ni leqa, sega ni wali rawa. Sa lako Radini, a sa qai build up taka noqu vakabauta. Na ka era kaya na vuniwai kei na ka sa yaco na siga oya. Ratou sa vasilimi au oti, au sa vakadavori na loga, vakaisulutaki, au qai kaya vei iratou, dou tabaki au ni paralasi tu, dou biuta na Facebook. Dou tabaki au na wheelchair, dou biuta na Facebook. Biuta kina o ra tabacakacaka sa paralasi. Dou na tabaki au tale niu sa na tucake ena itutu ni vunau. Ka5 ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valesili. Au sa duri tu ena yasa ni loga. Koya sa mokota na yavaqu, na toloqu, ratou sa veitagicaki. Au kaya, qo gona na siga au tukuna tiko vei kemudou. Ka5 ni siga au tu cake, ka18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic, ka20 ni siga, Siga Tabu, au sa vunau ena television. Au tukuna i vuravura, na Kalou qo se bera vakadua ni bau veisau. Ena sega ga ni na veisau. Au sega tale ni qai vakavuvuli lako. Se me dua na sign lailai ni paralasi e tiko vei au. Tarogi au e dua vei iratou na vuniwai, i talatala, o ni tu cake rawa vakacava? Au kaya vei iratou, na taro tale ga na taro qori vei kemudou, au tu cake rawa vakacava? Ke sa rawa ni solia e dua na yaloka ni matavou vei Patimeo, Jisu, Patimeo ko vunautaka tiko qoka. Na Kalou tale ga rawa ni solia vei au e dua na suitu vou, ko dou sa kaya ni sa vuca. Baleta o koya sega ni vuniwai wale ga. He is the creator. Dua sara tu ga na suitu vou ni daku tu qo vei au. Kaukauwa vinaka. Qai se peipei sara tu ga. Vinaka me vavarada toka ni vale lesoni vunau, e. Baleta au sa qase qai dua tu na suitu vou me qai baleta o koya. E malemale. Tu vinaka sara toka ga qo. E keirau na balavu vata toka kei na ka peipei ya. Me yacova ni sa kena turaga mo koya keirau qai qiqi vata. Sa dua na ka kamikamica, raica. Na nomu Kalou e Kalou dina. Ke o vaqara e dua na ka dina e tiko na vuravura oqo, e dua ga na Kalou ga. Kena vo kece ka lasulasu, wili kina o iko vata kei au. Kila vata talatala, io, baleta dua na gauna daru na yali. O na lavo vu cake mai, o lai yaku surasura sobu. Baleta ya sa system tu ga ni vuravura. Tukuna ga dua na qase mai na koro na yacana o Stila. Nona lako e vaka tu na ivukivuki ni Stila, nona ka kece ga vakacakava. Sa lai kena turaga sa raica o koya ni sa vuci tu na ligana. Sa qai vakaisaisa tu o koya. Isa, na mago ni sa dreu sa qai kamikamica. Na tamata sa qai vasisila. O na kapelu mai. Lako vei Jisu. Kauta nomu leqa vei Jisu. Rogoca. Na itukutuku e soli vei au na Kalou nikua. Koya ko vakayarayarataki iko mai kina. E kila ni dredre tiko qori e dua na leqa. Kemuni na vakarorogo tiko mai vale. E sega na vakarorogo tiko vakacalaka. Na rogoca vakavinaka tiko, au vunau mai na dua na koro mai Rewa. Se qai tekivu vunau ga vaqo, sa dro e dua na turaga. Sega ni via rogoca na ivunau. Ia o koya me tani tale na tamata me soli bula. Tukuna o koya, talatala, na balavu ga ni noqu dro, na rogo levu yani ni vunau i daligaqu. Sa lai vica sagavulu na maile au sa lakova. Sa qai rogo levu ga na ivunau i daligaqu, sa rere. Au sa lesu tale. Lako sara ga mai o koya, koya sega ni rogo ivunau. Lako ga mai o koya me soli bula. Baleta ke sa gauna ni Kalou vei iko mo lesu. Rawa ni o cici sara vakadua ena Yapani. Ena kauta yani o lomalagi na rorogo ni vunau qoka. Me tukuna vei iko qo na nomu siga o sa lesu kina vua na Kalou. Kauta vua na Kalou na nomu leqa. Baleta ena sotavi iko vakaidina o koya. Au rawa ni talanoataka vei iko na milioni na italanoa. Ni dina na Kalou qo. Tiko kece vua na iwali ni leqa. Tiko vua na isau ni vakatataro. So sa vaka na marama turu dra balavu. Cici wavoki vei ira na vuniwai, vosota e levu na ka mai vei ira na vuniwai, vakayagataka na nona ilavo, sa oti vakavinaka. A qai cici o koya vei Jisu. Sekoni ga tara kina na tutu ni sulu, mudu vakasuri na idavedave ni dra. Qai vaqo o Jisu e dua sa tarai au. Somebody touch me. And who is that somebody tonight? Tukuna o Pita, Turaga, na veidrigidrigi ni tamata era drigiti kemuni. Ni qai kaya ni dua ga e tarai kemuni. Tukuna o koya, vakila ni dua na kaukauwa sa release tani mai vei au. Na leqa qori o Jisu sa takoso tiko nikua, kauta vata sara tu ga mai na power me walia na leqa qori. Au vakila ni dua na power sa drodro tani mai vei au. Qai lako mai na gone yalewa ya qai mai cuva, o yau sa kau tarai kemuni. Ka koya, luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Lako, mo bula mai na mate ca kece ga. Na siga ya o koya e vakabulai mai na turu dra balavu, qai tarova na Kalou the spirit of sickness, ke lako mai vua, me kua ni qai yaco rawa mai vua. Bula na cava? Ni a yaco o koya vei Jisu, a tiko vua na iwali ni leqa kece ga. Totoka na veiqaravi valenibula, tukuna vei au o vuniwai. Levu na tamata era mate i valenibula, sega ni ra mate mai na mate e tauvi ira, era mate mai na wainimate era gunuva. Baleta na veiwai ni mate kece tiko na kena side effect. Koya, ni sa levu na nomu gunu wainimate, sa rawa ni kauta tale mai vei iko na leqa. E dua na wainimate se bera vakadua ni fail, sega tale ga ni dua na kena side effect. Ya na mana ni yaca i Jisu. Au tukuna tiko mo kauta kina vua nomu leqa. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, ni vinakata na cakacaka vinaka, ni vinakata na lako i valagi, vinakata na koroi, gonevuli, ka kece qori e tiko vua na Kalou. Tiko kece vua na ka kece da gadreva ena bogi edaidai. Kauta vua na Kalou na nomu leqa. Baleta koya e rawa ni sotavi iko vakaidina ena bogi ni siga edaidai. Vakaciriloloma na italanoa oqo kau raica toka vakamatailalai nikua, ni tukuni tiko vaqo ka, au rogoca mada ga na iVolatabu ni talanoataki tiko o Patimio, vata tiko qoka, na italanoa kei Patimio. And a certain, ni vosoti au. And it came about that as he was approaching Jericho, a certain blind man was sitting by the road begging. Ni o lako ena iVolatabu vavalagi me volai kina certain, e volai via tukuna tiko ya that something cannot be described. He was a certain blind man as a beggar. Beggar. Sega rawa ni dua e vakamacalataka rawa na mataboko vakacava e tiko vua. Gauna e liu ni se gauna ni koloni, dau soli tu na soli ni yasana. Koya ga e sega ni solia na nona soli ni yasana, tiko ira na ovisa ni yasana me ra dau lai vesuki koya mai. Dua na kai Tailevu e tiko mai Bua, a sega ni solia tiko na nona soli ni yasana, a mani lako dua na ovisa ni yasana i Tailevu me lai raici koya sara mai Bua. Koya nona rai tu ga mai vaqo e loma ni nona vale, sa raica o koya na ovisa ni yasana, sa kila sara ga o koya, au sa vesu nikua. Qai mataboko vakasauri o koya. Me rai tu ga, tukituki yani, o sa ovisa ni yasana, koya rai tu ga mai, io, o cei? A vaqo ovisa ni yasana, isa, a mataboko beka na wekaqu qo. Mai, lako mai, o cei? O yau o ovisa ni yasana, isa na wekaqu. Mai, toso mai, toso mai me daru lululu. Lako yani vaqo na liga i ovisa ni yasana, ligana i sana qo. Au lako tiko mai qo mo mai vesuki iko, baleta sa sega ni solia tiko nomu soli yasana. Ei, sa na leqa sara ga au sa ni raica tiko qo. A leqa tu na matadaru. Daru lako ga i vei vuniwai me lai dua ga na ivola ni vuniwai, me rawa ni vakadinadinataka ni sa leqa na matamu, me rawa niu sa kauta ena valenivolavola ni yasana o Tailevu, me sa boko na yacamu mai na soli ni yasana. Rau lako vei vuniwai, rau veitui yani. Io, vuniwai vata kei mataboko, eratou a gunu yaqona vata tiko ga na bogi. Sa rai o vuniwai ni sa tuitui yani, ei, dua na leqa sa yaco qo. I vanua ya au lako tiko ga mai, au na ovisa ni yasana mai Tailevu, au lako tiko ga mai, baleta na wekaqu a sega ni solia tu nona soli. Me mai vesu, qai au sa qai mai kila ni koya ni sa mataboko tu. Io, vaqo vanua i sobo. Sa qai kila sara tu ga qo ni sa mataboko tu. Io. Me dua ga nomuni vola vuniwai. Me rawa ni au kauta na valenivolavola ni yasana mai Tailevu. O kau na mataboko sa qai rai tu ga ni vaqo vei vuniwai. E dua na vatu taqa toka na dela ni teveli vuniwai me dau tabaki toka kina so na tiki ni veva. Me ra kua ni cagina. A vola ga vuniwai, e moca na vatu ya qai valavala vei koya na mataboko. E kila ga ovisa ni yasana ni sa leve o koya. E rai tiko, e rai tiko o koya. Kua ni o via vakalasulasutaka nomu tauvimate. Baleta na ka kece o via cakava i vuravura oqo ka lasulasu taucoko. Vakadinataka ga na nomu lako vua na Kalou. Ia ko na mataboko oqo mai Jeriko, tukuna vaqo, he was a certain blind beggar. Cannot be described. What kind of blindness? Sega ni ko ka lasulasu ya mai Bua. E ka dina sara ga. Qai tukuni vaqo ka ni sa basika yani na gauna sa toro volekati Jeriko yani kina o Jisu. Au vakavola toka vakamalua nikua na veimatailalai. Ka tiko vaqo na iVola Tabu, he was approaching Jericho. Jesus was approaching Jericho. Koya dabe toka ena matanisala. The blind man was sitting by the roadside. Like this road tonight, you are sitting by the roadside, listening to the word of God. Tonight he was sitting by the roadside, hearing the multitude going by. Varogoca koya na domo ni yava sa vaka e rogo levu nikua na yava e takoso e mataqu. Rogoca koya ni ra sa the multitudes, sega ni wiliki rawa. He began to inquire what this might be. And they told him, "Jesus of Nazareth is passing by." O Jisu na kai Nasareci sa pasi tiko qo. Na gauna e rogoca kina o koya, rogoca, kua ni dau calata na opportunity. The Bible says, "Make the most of every opportunities, because the days are evil." Ni o calata na opportunity ni Kalou, o na donumaka na cakacaka ni butobuto, the days are evil. Qai grab-taka o koya na opportunity. "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. O koya e kaciva the two covenant name, Jesus and the Son of David. E rua na yaca ni veiyalayalati. "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Qai sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka, baleta o Patimeo e dabe tiko ena dua na yasana, koya e ologi koya tiko kina na mataboko ya. Ka vaqo ko Jisu na rogoca tiko na italanoa nikua na lesoni. Lako mai ke vei au, come to me. Or come into my presence. Come into my territory. Qai cici na mataboko qo. Na gauna sa yaco yani kina vei Jisu, qai kaya vua o Jisu, tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you. Na gauna dau yaco kina vei Jisu, na leqa cava ga sa na wali. Baleta o koya ga na yaca e soli mai lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Cakacaka 4:12. Toka beka mai vale, lako curumi tiko na leqa. Lima na matavuvale, dau sa kavoro tu, e dau se tu vata tu ga. Drau sa veitalatala tu na yalomudrau vakaveiwatini. Drau sa nakinaki tiko me sa dua na ka me caka me yaco kina na kasere. Na Kalou ena semata nomudrau bula vakaveiwatini. Ena vakayagataka tale ga nomudrau matavuvale. Ena vakalougatataki kemudrau tale ga na Kalou. Se bera vakadua ni dina rawa na tevoro ena lasu tu ga. E dina duadua ga na Kalou. Tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. ko kaya kina, kauta vua na Kalou na nomu leqa. O Patimio, sega ni dadabe tu ga me qai lako yani vua o Jisu. Keitou tiko mai Namadi, au tiko mai na cell group mai Namadi. Levu na squad sa keitou tiko veivolekati. Au sa mani tukuna, datou sa na vakavukei ira na squatters. Lima vakadua na squatters sa vakavukei keitou tu na cell group mai Namadi. Tou na vukei ira me ra tarogi, lako kece mai. Qo ira lewe ni lotu. Tukuna mai na cava ni o vinakata, vinakata me, o yau talatala me dua noqu canteen, caka sara na dua na canteen. Au talatala me dua noqu ka ni volivolitaki na makete. Lako sara na ka ni volivolitaki, voli mai na taga na tavioka, na kena veimataqali. Tekivu sara na nona bisinisi. Au kaya ni sa tekivu ra qori, ni toso sara, kakua ni da tiko na loma ni bai ni dravudravua. Qai dua na marama qai tukuna o koya, o yau me dua na noqu kisi ni volitaki wainimoli. O na ka ni ka iloilo. A lako sara, tou lai raica mai na vanua e tiko kina na kato iloilo ya, voli mai. Qai tukuni vaqo na volitaki wainimoli, me ra na vakalaiseni, me lai caka mai na laiseni mai na city council. Au sa mani tala dua na italatala, lako lai caka mai na laiseni na buni gone qo. E, mai tukuna tale cava sara tou tukuna na city council. Lako e apply taki, saumi, tukuna mai o ratou na city council me na mai saini sara ga koya nona na laiseni. Me rawa ni qai solia na laiseni me tekivu na volitaki wainimoli. Sa raica kece tu na box ni wainimoli, na ilavo me tekivu kina na nona volitaki wainimoli. A qai vo ga me laiseni, sa qai lako na turaga talatala qo lai tukuna vei koya, nau, sa rawa na nomu laiseni, sa tiko na box ni ka ni volitaki wainimoli, na ilavo tale ga sa vakarau tiko, mo sa na tekivu kina. Mo lai sainitaka ga na nomu laiseni. Vaka tale mai qo o koya vei na italatala, vakacava mo tukuna vei qase levu mo drau sainitaka ga mo kemudrau? Au vaqo, sa lakolako daru lai mix taka tale ga na nona wainimoli na buni gone qori. O koya sa vinakata me caka kece ga vua na ka, sega. You must play your part. And God will play his part. Sega ni sa vaka tu ga na luve ni maina, sa dala ga tu ga. Qai cakacaka tina ni maina, qaqia kece na kena kakana. Sega ni qai solia e gusuna, baleta sara ga na nona tagitagi, sa qaqi rawa yani. Sega, iko tiko na ka mo cakava. Tukuna vaqo na iVola Tabu, e vakarogoca koya na yavani, the multitudes passing by. What's happened? Oh, Jesus the Nazarene, he's passing by. Jesus, the Son of David, have mercy on me. Come to me. Tell me what you want me to do for you. Lord, I want to regain my sight. Au study-taka na mala ni vosa ya. O Patimio sa study-taka vinaka sara ga na vosa ni Kalou. Baleta na Kalou na Vakatekivu 1:28. Tou ia tou bulia, Vakatekivu 1:26. Tou ia tou bulia na tamata me tou vata kei na tou ka me ucui kei na tou ka me lewa. O koya e buli me ucuya na Kalou. Sega ni Kalou mataboko na Kalou oqo, ya na ka e via tukuna kina o Patimio, me lesu mai vei au na noqu matadra. O yau sega ni dodonu meu mataboko. I want to regain my sight. Rogoca, na mate e tauvi iko tiko qori, e lasu, sega ni dodonu me tiki ni nomu bula. So e kaya, mate ni kawa, mate vakatevoro, kana cala. Lako ga mai vei Jisu, mo mai kana donu. Au matai ni gauna meu curu kina na Saint Giles, meu lai sikova e dua. Au qai raica na ivukivuki duidui veicalati. Koya dolava tu na paipo sa lai taosogata tale. A ratou qai lako ga na nasi ratou lai dreti koya. Koya taura tu vaqo dua na tiki ni kau qai wanonova tu. Koya davo tu vata dre cake, rau qai veidredrevaki tu kei na matanisiga. Au se vakarai tu ga sa lako mai vei au vuniwai. Talatala, kemuni rawa ni masulaki ira qo? Io. A lako vuniwai. Kilai talatala Ratabacaca. Koya da dau vakarorogo tiko na nona vunau tiko mai na TV. Io. Koya sa tu sara tu ga qo me masulaki kemuni. Qai ra veicicivi yani na tauvimate qo. Sa ra wavoki tiko tu, sa dua na ka noqu domobula. Baleta o ira ya e sega ni dua na lawa e vauci ira. Qai ka kece ra cakava, ra cakava na 100 na pasede. Ni via solia vei iko e dua na ituki, 100 na pasede. Ni via katia na daligamu, 100 tale ga na pasede. Na lawa e vauci ira, sega. Sa ra cawiri tu, sa dua na ka noqu domobula. Au sa qai tarogi ira. Taroga liu e dua. O iko cava? Tauvimate cava? O yau talatala. Niu dau cegu cake vaqo, vaka au boica tu na dra. Niu tarogi ira kece, a sega vakadua ni dua tukuna ni leqa nona qavokavoka. Sega ni dua e vinakata na ca. Keda da vinakata kece na vinaka. Ia na ka vinaka, Jemesa 1:17. Na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake vua na Tama ni rarama. Au sa qai masulaki ira. Niu sa masulaka tu e dua vaqo, sa rogo tale tu na icegu, sa vakuru tu mai sana qo. Ka qo au sa qai cakava, au sa qai rai tu ga, au qai masu. Me rawa ni dua na vatu rua na manumanu. Masulaki ni tauvimate, levea tale ga na missile ke vuka mai. Au sa lako mai vei ira na talatala, au sa recommend-taka, au sa lako na Saint Giles, kua ni bobo, rai tiko. Baleta mo masu vakavinaka. Baleta rawa ni qai dua na ka e caka vei iko, ena tadola sivia tale kina na matamu mai na nomu rai. Sega tu ni macala na ka e lako tiko ya. Era sega ni kila o ira na mate e tauvi ira tiko. Au qai taura na tavaya vuanikau. Na vuanikau oqo ke o ni gunuva, e tukuna ira na vuniwai, e rawa ga ni vakamalumalumutaka na mate. Sega ni rawa ni kauta tani na mate. Ia o Jisu koto na vakarau masuta oqo, koya ena kauta tani vakadua na mate. O na bulabula vinaka, na normal tale nomu bula. Volai tiko oqo that he was a certain beggar. Certain blind beggar. Cannot be described. So na ka era sega ni kila rawa na vuniwai, sega ni kila rawa na tamata, sega ni kila o iko. E dua e kilai iko vakavinaka na Kalou, koya e talai au tiko mai na bogi edaidai. Au sa tekivu vakila i yaloqu ni sa tekivu toso na Kalou na vanua o vakarorogo tiko. I can sense within my spirit that God start to move in your life right now. You can receive your healing where you are. God will bless you tonight and He will open the doors. No one can shut it. Na ka me na cakava na Kalou nikua. Iko mo na kauta vua na Kalou na nomu leqa. Koya e tiko na bogi edaidai me na sotavi iko. Ni vakarau cava tiko na ivunau. Au kila sega ni dodonu meu vunau sara vakabalavu. Baleta ni dodonu meda na lako na vuli ni mataka. E? Au sa tiko mai na Viti, mai Gunu, au lai vunau kina. Sa oti na lotu na Siga Tabu, sa ra kerekere ira na Viti. Ira na turaga, isa talatala, ni bau vula rua mada ga vei keimami. Au vaqo na tolu mada ga na siga qo sa sivia na levu ni vanua e dodonu meu lako kina. Au qai lesu tale mai na dua na gauna. Dua na ka na nodra gaga. Dua ya au sa na katakata ni draki. Tu qo, au sa dabe tu ga na dua ga na idabedabe, tu ga na poti tu me rawa ni liu tu mai vei au na cagi. Au moce sa tu ga i kea. Dua vosoti tu dua na tarausese lekaleka, au sa dabe tu kea me malumu tu mai na yagoqu. Oti na 2 na mataka lailai, voleka na 3, qai kida ni dua sa kaci tiko, talatala, talatala. Au raici vaqo, dua na cauravou sa dabe tu e sau. Ei, cakacaka i ke? Rawa ni masulaki au. Sa vica na kaloko? Voleka na 3. Dua na ka noqu gagadre tiko meu lako meu masulaki vei kemuni. Na bogi au soli bula, na vanua ni veivakalotutaki. Au vinakata sara ga mo ni tabaki au na ligamuni. Au vaqo vei koya, ei tukai, o yau tale. Au sa lai, au vaqo, da masu. Sa oti na 2, cava sa lai sa caka tu? Davo yau. Davo qo kau rogoca ni sa baci rogo, qo sega bera na 5. Sa rogo tale mai na veitalanoa me ra sa lako tale mai. Cole au noqu meteresi na rumu, lako tale mai na katuba. Au sa raica na leqa e sega ni dau madua. Sega ni veikauwaitaka noqu vakacegu, sega tale ga ni veikauwaitaka na gauna. Baleta na leqa e gadreva me sotavi. Ia na ka au via tukuna vei iko, kauta ga vei Jisu nomu leqa. Kauta vua na Kalou na nomu leqa. Baleta o koya ena sotavi iko vakaidina. Na nona dau veisotavi na Kalou, sega tale ni vakatikina. Tukuna o koya niu sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Dua na ka na levu ni backslide ni vakarorogo tu na bogi daidai, nomuni veivale, bati ni gaunisala, na backslide kece, na oloolo ni mate sa na muri iko tiko ga. Leqa vakacalaka kece e yaco tu nikua, o ira ga na backslide. A voleka tu ni lesu mai o Jisu. Lako mai na bogi daidai. Au sa kaya tiko, sega ni sureti iko me daru mai lotu vata. Mo lako ga mai vei Jisu, Lotu tiko na matalotu sa lewena qori. Ia mo na waraka tiko kina na nona lesu mai na Luve ni Kalou. Kauta vua na Kalou na nomu leqa. Ni na sotavi iko vakaidina. Na gauna sa mate kina na luvena na marama ni Sunemi. Karua ni Tui wase 4. Qai lai davoro o koya na idavodavo nei Ilaisa, sa qai cici o koya, tarogi koya na watina, na cava o via lako kina vua na Kalou ni sega ni Siga Tabu? Sega tale ga ni vula vou. Kaya o koya, e vinaka. It will be well. Sa yaco yani o koya vei Ilaisa, qai sa mokota na yava i Ilaisa me cici mai o Kesai, me dreti koya tabu, e tabu ni dua tara na yava ni parofita. E tukuna vaqo ko Ilaisa, kua ni o sagai koya. Dua na ka e yaco vua, sega ni tukuna vei au na Kalou. Sega beka ni o ni a parofisai me dua na luvequ, sa dua na luvequ, sa mate tale. Qai cici o Ilaisa lai davo i delana. Suru mai vakavitu na gone ya, soli koya tale vei tinana. Baleta ni sa leqa na luvena, sega ni yalo o koya ki na mate. Kila o koya, sa rawa ni tekivu tiko na Kalou. Kauta nomu leqa vua na Kalou, ena sotavi iko vakaidina o koya. Bula na luvena na marama ya. Na imatai ni Tui wase 4 vata tu ga, ni se bera ni talanoataki na marama ni Sunemi. Dua na marama lai tagi vei Ilaisa, kaya o koya, isa noqu turaga, na tamata ni Kalou, ni kila na watiqu tamata rerevaka na Kalou, sa mate, bini tu na dinaqu. Rau sa vakarau mai vesu na luvequ tagane ruarua me rau bobula me isau ni dinau. Kaya vaqo o Ilaisa, na cava meu cakava vei iko? Tukuna ga mai na cava e tiko mai vale. What shall I do for you? Just tell me what you have in the house. And she said, nothing, sir, except a jar of oil. Kaya o Ilaisa, kaya o Ilaisa, lako dou kerea kece mai na kuro lala. Dou qai curu ena loma ni nomudou vale. Rogoca. Qai dou sogota na katuba mai dakumudou. Dou qai livia na waiwai ena tavaya. Go borrow all the vessels to your neighbors. You shall go in, shut the door behind you, and pour the oil into the vessels. Na gauna sa tekivu sova kina na waiwai, a tekivu multiply mai na waiwai. Sinai na imatai ni kuro, ka 100 ni kuro, ka 1000 ni kuro, sinai kece. Tukuna o koya vei luvena, kerea tale mada dua na kuro lala, kaya mai o luvena, sa sinai kece. The Bible says, and the oil stopped multiplying. Ni o lako vei Jisu, He's the God of multiplication. He's the God of abundance, overflow. Ni o yaco na nona loma ni bai, sega ni dua na ka ena leqa, ena tasova tu ga mai na veika vivinaka, kauta ga nomu leqa vei Jisu. Koya tiko na bogi edaidai. Me duri ga i ke o Patimio. Koya na rawa ni kaya o koya, ni sa donumaka dua na opportunity mo drau sota kei Jisu, kua tale ni vakacalakataka. Baleta o koya e sega ni dau takoso vakaveitalia. Koya e takoso ni kila ni tiko dina e dua na leqa. E ke sa takoso tiko i Saioni na Kalou, cakava kina e dua na ka. Na Kalou e takoso tiko ena bogi edaidai. Na gauna sa lako tiko yani o Jisu na nona lakolako vaka kena vakatetei na matanitu ni Kalou, qai raica o ira ra takoso mai me ra mai sotavi koya ka wali na nodra leqa. Veimataqali tauvimate, veimataqali leqa, e walia taucoko o Jisu. Sega vakadua ni dua e vo. Lako yani o koya ena dua na siga, qai lako mai e dua na turaga, e itaukei ni dua na valenilotu. Jairo na yacana. Tukuna o koya, isa Turaga, na luvequ yalewa sa voleka sara tu ga ni mate. Ni lako ga mai ni lai tabaki koya ena bula o koya. Lord, my little daughter is at the point of death. Just come and lay your hand on her and she'll revive. Qai lako o Jisu, ko nona lako tiko o Jisu ki vua na gone yalewa oqo, takoso na marama tudru balavu. Tu vakadua o Jisu, tarogi koya, dou sa tarai au? E, au tarai kemuni, luvequ yalewa. Se vosa tu ga vaya o Jisu, a ratou lako yani vuvale nei Jairo. Kakua ni vakaoca na Turaga, sa mate na luvemu. Kaya o Jisu vei Jairo, kua ni o rere, vakabauta ga. Fear not, just believe. A yaco yani loma ni vale, sa lako tu na tagi ni somate. Ira na Isireli ni dau dua e mate, so era dau haitaki. Era sega ni wekana na mate, o ira dau saumi ga me ra lai tagi. E tiko vei ira na vakaciri loloma ni tagi, vaka e rakorako kina na somate. Dou cakava so na bu ni gone. E sa dau katuvu cake na sere vei iratou na yadradravaki. Oti a sa kailaba na toa, sa qai lai tavia tu na yame, kisi ni mate kei na iloilo. Wai! Yadra mai. Sa tagi mai na toa. Me yadra mai o koya mo davo ena iku. Cava tale via vakayadra tiko e kina ni sa oti nona program. Ia me via vakaciriloloma tu ga me kila o koya e wekana. Sega, na valusi wainimata, valusi gauna tale ga caka tu ya. Mai na koro se ra tagi sara tu ga vaya na bunigone, rau qai vakalani dua na vusi, dua na koli. Dela ni kisi ni mate sara ga, vaka me koto na bunigone. Salote, vasuka nomu koli. A sega tale na tagi. Kauta nomu leqa vei Jisu. Na gauna sa yaco yani kina o Jairo, qai tukuna o Jisu, o koya sega ni mate, e moce. Ko ira na saumi me ra tagi, qai kacabote na nodra veidredrevaki. Dodonu me sa musu sara ga na isau i kea. Baleta era sega ni saumi me ra dredre, era saumi me ra tagi. Qai vakatalai ira kece i tuba o Jisu. Qai kauti iratou ga o Jemesa, o Pita, o Joni. Qai kaya vua na goneyalewa, Talitha kumi, au sa kaya vei iko mo tucake mai. Qai ratou kurabui ni sa duri cake na goneyalewa oqo. Soli koya tale vei rau o tamana kei tinana. Baleta se bera vakadua ni dua na ka e bera vua na Kalou. Kauta vua na Kalou na nomu leqa. Ena sotavi iko vakaidina o koya. Dou lako cake mai, worship team. Au via vunau tiko vakabalavu. Na Yalo Tabu ni Kalou sa tukuna vei au, cegu. Au sa vinakata meu saravi ena loma ni vanua oqo. Sega ni dua ena lesu tale lala. Sega ni dua ena lesu vakatikina. Baleta na yalo kece e saga na tevoro me tarova kina na nomu sotavi, sa valuti oti, qai sa fail. Fail the spirit of death. Nikua na Kalou ena bless-taka nomu bula. Ke o tiko mai vale, sagai iko mai. Kila, e dua na ka eda na dau sega ni sarava kina na kaukauwa ni Kalou, kevaka eda rere se da madua. A na ka tukuna kina o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Ni o madua, o na sega ni sarava na pawa ni Kalou. Ke a madua o Patimio, ke sega ni dua na yaloka ena matana vou. Ke madua na turu dra balavu, ke sega ni mudu na idavidavi ni dra. Ke madua o Jairo me via kaya, o ra na raica mai noqu lewe ni lotu, o boso rai na valenilotu sa lai vakaraici Jisu tale mai. Ke madua, ke sega ni bula na luvena yabaki 12. Sega ni dua vei keda e sega ni leqa. Noqu vunau tu yani qoka, au mai domo ga ni Kalou, e tu tale ga na leqa au gadrevi Jisu kina. Ia au mai domo ga ni Kalou ena yakavi edaidai. Ni vakarau laga na sere ena bogi nikua. Ko ni raici koya toka e yasamu. Raici koya ko sa yavalata tiko na yalomu ena bogi edaidai. Au a biuta e dua na vakatulewa ena dua na bogi ena 40 vakacaca na yabaki sa oti. Ratou a veivakalotutaki tu na Assemblies of God. Ia au lotu Wesele. Au sa raica tu na yaca ni lotu sa mani vuni tu ga mai dua na vanua buto. Qai lako na ivunau, na Kalou sa yavala i yaloqu. Au na taro bula kina na italatala, matai ni tamata au cici yani, au sa laveta tu na ligaqu. Au sega ni qai via maduataki ira na raici au yani. Kila na noqu vakatulewa ena bogi oya. Au sa wavokita tu kina na vuravura nikua. Everything starts with a decision. A quality decision. You must have a quality decision tonight. Come to Jesus. Koya na sotavi iko ena bogi edaidai. Vakarau laga na sere, ni na laga na sere qoka, au na veisureti. Noqu itavi meu sureti iko, nomu itavi o iko na vakatulewa. Ke o kaya sega, se wawa mada. Ia, sa koya na rokova na Kalou na vakatulewa qori. Ke o kaya io, na taroga na Kalou, gauna cava, gauna vinaka duadua Turaga, na noa, sa oti. Mataka, se bera ni yaco mai. Ka koya, daidai ga na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, sega beka ni o rawa ni o lako sara mai Saioni mo mai solia nomu bula, Kalou na Kalou ni veiyasana kece ga. Se na yasai Viti cava o tiko mai kina, au raica tiko na lelevu ni tamata ni sa sema tiko mai. Udolu na veiyasai vuravura. Vanua cava ga o tu kina, na Kalou ena sotavi iko e keri. Tukuna o Jisu vei Jairo, "Fear not, just believe." Kalou ena sotavi iko na bogi edaidai. Turaga, au sa cava i ke mo ni tekivu na Kalou. Au tukuna tiko ga vei ira na mana e se tiko vei kemuni ni se bera vakadua ni veisau. Au sa boletaki kemuni tale ga ena bogi nikua. Ni tiko kece vei kemuni na iwali ni leqa, na isau ni vakatataro. Me ra kauta mai nodra leqa vei kemuni. Sega ni dua ena sega ni sotavi ena bogi edaidai. Mo ni rokovi duadua ga na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Ni laga ga na sere qo ka lako mai vei Jisu. Sega ni o lako mai vei qase levu, se o lako mai vua na All Nations. Just come to Jesus. He's here to meet your needs. Laga na sere, worship team. Come with the spirit of expectation. Expecting some good things. Expecting breakthrough. Expecting favor. Expecting blessings. Just come. Sega ni dua ena lesu tale lala. Vinaka Turaga. Sega ni dua na ka e dredre. Nomu leqa kece. Kauta mai vua. Sega ni se bera o Jisu. Lako mai. O mo ni rokovi Jisu. Se bera, se bera ni dredre vua e dua na ka. O, leqa cava qori? Kauta vei Jisu. Koya na rawata. Oh, hallelujah. Vinaka Turaga. Sega tale ni dua na iwali ni leqa. Cakacaka va-12. Sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, ruku i lomalagi, na vatu i vuravura, me rawata kina na tamata na bula. Vinaka Jisu. Nomu leqa kece. Ke sa yavalata tiko na yalomu na Kalou, e kila o koya ni nomu bogi na bogi nikua. Koya sega ni dau yavala vakaveitalia. Tiko mai vale, se tiko ena loma ni gaunisala. Au vakasamataka tiko ena dua na siga keitou veivakalotutaki tiko mai Naselai. Au sa veisureti. Dua na cauravou qasenivuli qai tukuna o koya, Vakaraubuka ya. Tukuna o koya vei ira na cauravou qo na yalewa, se bera kena gauna. Da na qai soli bula ga. Nikua na danisi mai Nausori, vodo na motoka. Cici Nausori. Mai Naselai, na airport, dua na koro toka i liu ya na yacana o Nadali. Yaco i Nadali ya, taubale tiko dua na cauravou. Ena bati ni gaunisala qai i tuba o koya me sureti koya me rau lai danisi. Na gauna sara ga iro kina i tuba ya, cici kaukauwa tu mai dua na 10-wheeler truck, kauta na uluna. Se bera ni 10 na miniti na cala ni nona vakatulewa, sa yaco mate. Au sega ni tukuna ya meu vakarerei iko, au via tukuna ga a yaco ena dua na gauna. De sa i koya oqo na gauna donu mai lomalagi mo lako mai kina vua. Baleta au sega ni kila ni mataka, baleta kaya tiko na iVola Tabu, making the most of every opportunities, because the days are evil. Ni o calata na opportunity qoka, iko na sotava the evil time. Ena cakacaka kina na butobuto. Sa na laga tale ga vakadua na sere, au sa na veimasulaki vei kemuni na sa lako rawa mai, o na sega ni o na lesu tale lala. Ena tabu vua na Kalou me na vakalesui iko tale lala. Baleta kaya o koya, ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Kena ibalebale o sa na vakatamani, O sa na sotavi Kalatia 4:7, sega ni o tamata wale ga. O luvena, kevaka o sa luvena, o sa na itaukei ena veika kece e nona na Kalou. Laga tale ga vakadua na sere qo. Au kila ni vuqa se bera tiko. Sa yavala tiko na Yalo Tabu. Se sega ga ni o via vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Jisu. Lako mai na Yalo Tabu. Lako mai vei Jisu. Cauravou, vesuki ena marijuana. Goneyalewa, lako mai. Ena tamata ivalavala ca taucoko. Na kauta ga mai vei Jisu, kauta leqa. Mai duadua ga na iwali ni leqa. Backslide tiko beka, lako mai. Vakarau na masu. Vinaka vakalevu na lako mai. Na tamata kaukauwa duadua, koya e botea mai na ilati ni butobuto mo lako mai kina rarama. Lako tani mai vua na vu ni ca me lako mai vei Jisu. Baleta o sa lako mai mo mai vakaivotavota ena pawa me rawa ni butuka tiko na qavokavoka ni tevoro. Vinaka vakalevu sara na lako mai. Eda tamata ivalavala ca taucoko, me vaka au sa kaya tiko. Roma 3:23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Eda sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Na ivalavala ca e tolu na ka lelevu e cakava vei iko. Matai, vakacavukataka nomudrau veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2, sega ni lekaleka na ligana me dua ni veivakabulai se bibi na daligana me rogoca na noda masu, nomudou ivalavala ca ga. Tawasei kemudou, cavuka na bula. Ni cavuka e dua na hose pipe, mani vakacava na wai e force mai ena gusu ni paipo, na sega ni yaco na wai ya ena loga ni senikau, baleta e cavuka tiko na hose pipe. Na vaka kina na ka e drodro mai vua na Kalou ena veimataka vovou taucoko, na sega ni yaco mai vei iko kevaka e tiko na ivalavala ca. Kena ikarua, na ivalavala ca o yali kina mai na mata ni Kalou. Apakuki 1:13, savasava na mata ni Kalou. Sega ni dau raica rawa na ivalavala ca. O yali. Talatala, na Kalou e raica na ka kece. Io, valavala ca ga sega ni raica. Kila vakacava? Gauna sa tara kina na ivalavala ca o Atama, na mata ni taro, o sa tiko i vei? A tarogi sara ga vua e dua o yali. Kena ikatolu, ko e vakadomobula duadua, na ivalavala ca ena kauta ga mai na mate ni nomu sasaga kece ga. Roma 6:23, sau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Koya daru na vakatutusa baleta ni daru tamata ivalavala ca. Talatala, au dau vakatutusa ena veisiga, sega ni dua na veisau. Iko vakatutusa tiko ga mai na temi ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Bobo taucoko, vakarautaka vakavinaka na yalomu. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu ni vakatutusa oqo. Ke o tiko mai vale, sega ni yaco rawa mai, Kalou ni veiyasana kece ga rawa ni rogoci iko. Mai valagi, a sa i vuravura cava, Kalou na sotavi iko. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa, au sa gadreva dina na vinaka. Au sa lako mai kina vei kemuni meu mai tukuna vei kemuni Turaga niu gadreva na bula. Ni vosota kece na noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena siga nikua Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa meu sa na tauri kemuni Jisu, ni sa na noqu Tui. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco kina noqu bula, nomuni lewa Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai ena yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Ke o ni lesu mai nikua, sa noqu na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era kila ni oni a yavalata na yalodra me ra kauta mai na nodra leqa ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni oni na vakasinaiti ira ena nomuni kaukauwa. Ni walia na nodra leqa, valuta nodra ivalu, colata nodra icolacola, nodra nomuni qaqa kei na nomuni vakacegu. Ira na tauvimate taucoko era na bula ena bogi edaidai. Dredre taucoko ni matavuvale na sema ka na vinaka ena bogi nikua. O ira na backslide Turaga sa mai vakavoui na nodra bula. Sega ni dua ena qai lesu nikua me lesu tale lala. Sa ra lesu tale katoa kece ena matamuni mo ni rokovi kina na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Kua ni madua. Toso sara mai liu. Toso mai liu, toso mai liu, toso mai liu. Toso mai liu. Dou lako sara mai na dau ni veiqaravi. Kua ni madua. Au a talanoataka niu paralasi, au sega ni maduataka. Se au mani qase levu se cava. Na tauvimate e ka dina. E vaqiqici au. Koya da lako ga mai vei Jisu, da kakua tale ni vaqo, ra na raica oqo, au dau vunau, o yau talatala. Sega, e ka dina ni o tauvimate tiko. Ia nikua drau na veitalatala vata kei na mate e vauci iko. Dou lako cake mai na dau ni veiqaravi. Dou lako mai dakudratou, dou tabaki ira mai. Toso mai vakatotolo kemudou na dau ni veiqaravi. Raica, se dau ni veiqaravi ni matalotu cava. Qo na noda mission vata kece. Kua ni da dau wasei keda. Keda qo da veitacini, veiganeni. Qo na noda mission vata kece qo. Ni lesu e dua na yalo, riko lomalagi, na Kalou ena bless-taki keda. Veitauri liga mai, veitauri liga kece na tauvimate. Vakabauta na Kalou. Veitabaki mai na italatala. Seini, o iko na bula vinaka, o na bula balavu. Tou na masu Turaga, era kauta mai nodra leqa vei kemuni. Baleta ni kila, ra kila nikua o ni na walia kina nodra leqa. O ni na vakarusa na veimate e vauci ira tiko. Mosi ni ulu, na guiguileca, na mate ni batabata, na kensa ni kato ni gone, kensa ni sucu, na leukemia, na kensa ni dra, na mate ni kuli, na momosi ni veisema ni yago, na veimate kece ga Turaga e vauci ira tiko nikua. Tubu ni dra, na mate ni suka, na cegu oca. Au sa vunauca kece me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni tarama na uludra kei na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco. Yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, ni sereka na vanua e vesuki, ni vakabula na vanua e mate, na kato ni gone. Au sa vunauca na vuce e tiko na kato ni gone ni marama oqo ka kena kensa, biuti koya ena yaca i Jisu. Kensa ni sucu, lako tani mai vei rau na marama oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, na mate ni kidney e vauca tiko na nomuni gone yalewa, biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au vakila ni sa tarai ira na ligamuni mana. Sa yaco na bula, o ni a kaya au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Kemuni a muduka na idavedave ni dra vua na turadraba balavu ni na muduka laivi kece na mate e vauci ira. Kemuni a solia dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo, na solia tale ga na bula vou vei ira edaidai. Kato ni gone vou, sucu vou Turaga, lokiloki na duru, na dibi vou, na mona vou Turaga, yaloka ni mata vou, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, na we ni kemuni kuita mai Kalivari era sa vakabulai kina edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Amen. Vinaka. Lave kece na ligamu imatau, kemuni kece. Kila ni levu na ka o ni gadreva. Keda kece na tiki nikua. Na lave ni liga na yasana matau. Na rua na kena ibalebale. Surrender. Kei na karua, receive victory. Ciqoma na qaqa. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko na vula ga oqo o Maji. Cavuta vua na Kalou e dua na ka e sega sara ga ni rawa ni nona rawata. Na cava ga o vinakata. Tukuna o Jisu vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Cavuta sara vua. Tolu na ka. Au yalataka vei iko na mata ni Kalou. Bera ni cava na vula o Maji, sa na ciqoma kece na tolu na ka oqori. Cavuta rawa. Me rawa ni vakadinadina ni bera niu masu qo. Turaga, vinaka vakalevu, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era lako mai ni a vakauqeta na yalodra, ka dui tu tale ga na nodra leqa yadudua. Sega ni rawa ni ra tukuna vei au. Ia o ni sa kila tiko na Kalou, ena vu ni nomuni vakayarayarataki ira mai. So era gadreva na bula vakailavo. Kemuni a kauta mai na soli nei Pita mai na gusu ni ika. Kemuni ni a kaya vei Akeai, na nomuni na siliva, na nomuni na koula. So era gadreva Turaga na bula ni veivakatorocaketaki. Kemuni ni a vakatorocaketaki Aisake me siviti ira kece na vanua o Kira. Kemuni Turaga ni a vakatorocaketaka na nodra bula era volai ena iVola Tabu, Eparama, Aisake, Jekope Turaga, kei ira kece na luvemuni, ena vaka tale ga kina na ka o ni na cakava vei ira edaidai. Na cava ga era kerea era sa cavuta oti Turaga. Au sa vosa doudou ena vuku ni yacamuni Jisu, ni bera ni cava na vula o Maji, o ni sa na solia vei ira me ivakadinadina ga ni o kemuni ni se vakatulewa tiko ga na matanitu ni tamata. Kaya nomuni tamata o Taniela vei Nepukanesa, mo kila nikua, Nepukanesa, ni se vakatulewa tiko ga na Kalou ena matanitu ni tamata. Mai na kaukauwa ni nomuni lewa, ni nomuni o vuravura kei na veika kece e sinai kina, solia vei ira na veika Turaga me ra vakadinadinataki kemuni kina. Kaya na nomuni masu Jisu, na gauna ni mate nei Lasarusa, Tamaqu, au kila ni o ni sa dau rogoci au tiko ga, ena vukudra ga oqo ni rogoci au. Turaga, me ra na rawa na ka era gadreva me ivakadinadina ni nomuni vakayarayarataki ira mai ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu sara ira tu mai valagi, veiyasai Viti, tiko na loma ni vanua qoka, Saioni, Kalabu, sotavi ira na vanua cava era vakarorogo tu mai kina. Mo ni rokovi kina na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dua na ka mo na cakava, volai na yacamu. Rogoca, na matalotu vaKarisito cava o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ke dua e tukuna vei iko ni soqosoqo lotu ca nomu soqosoqo lotu, koya sega ni kila na iVola Tabu. Da na sega ni rawa ni lotu vata kece ena duidui na veitiki ni yago i Karisito. Sega ni rawa ni da liga taucoko se yame taucoko. Na duidui ga ni tiki ni yago da tiko kina, da vakarorogo ki na ulu o Jisu Karisito, koya na vosa ni Kalou. Da bula ga ena vosa ni Kalou. Eda na dua vata kina. Va na ka mo na lai cakava ena matalotu cava o lewena. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Na vakaukauwataka nomu vakabauta, sa vakamacalataka oti ya. Rawa ni o qai vakadrukai vuravura kina. Kena ikarua, masu vakalevu. Ni o kaukauwa nomu masu, e rere o Setani. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisau tale na tiki ni Vola Tabu ya, mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa na doladolava vei iko na veikatuba. Maroroi iko mo savasava. O koya e dau veivakurabuitaki. Na Lako Yani 15, 11, o cei na Kalou ena tautauvata kei kemuni, dokai ni vakavinavinakataki, vakaiukuuku ena savasava, o ni sa qai cakacaka mana tiko. Maroroya sara na savasava ni Kalou. Kena ikava ga, lai lotu. Lako vei talatala, vakatawa, father, se o cei ga na iliuliu ni nomu lotu. Lai kaya vei koya, au sa veisau meu vakayagataki ena loma ni soqosoqo lotu. Kakua ni lai dadabe tu ga, lai qiri lali. Soqosoqo ni marama, turaga, youth, se mataveitokani, se CA, se Pathfinders. Lako i kea, e tukuna, meu vakayagataki. Kua ga ni lai dadabe. Da closing sobu na dadabe. Sauma na cakacaka. Da veilomani vakalevu, Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Ni volai na yacamuni. Ratou tiko qori na timi ni veivakalotutaki. Rua na ka e volai kina na yacamu. Matai, na oti na masu ni vakatutusa, e sa drota na yalo velavela ko e vakatotogani iko tiko. Ia o koya na lesu tale mai ke raica nomu bula ni sa lala, tataviraki, kauta mai e vitu ka yacova levu ra qai vakalolomataki iko. Na inaki ni kena volai na yacamu, ke wele o iko, keitou sa yalataka nikua, keitou na masulaki iko tiko mai. Kena ikarua, e tiko na lesoni mo na tuberi kina me matua na nomu bula vakayalo. Ena vukea na nomu bula. Kemuni na backslide, na masu ni vakatutusa sa ciqomi iko tale kina na Kalou. Kua tale ni qai sogota na katuba mai dakumu. The Bible says, "Shut the door behind you and start to pour the oil into your vessel." You are the vessel. Me toso na Yalo Tabu ni Kalou ki na nomu bula. Lako na ivakayagataki na matalotu o yali mai kina. Lesu tale veitalatala, e tukuna, au sa lesu tale mai meu vakayagataki. Sa voleka tiko ni lesu mai na Turaga. Kua ni da wele, kua ni da yali, kua tale ga ni da moce mata. Koya na nona lesu mai, na vaka e dua na daubutako ena bogi. Daubutako e tolu na gauna ena lako mai kina, lala tu na vale, moce ira na taukei ni vale, se ra wele tu na itaukei ni vale. De wele tu vakayalo, moce tu vakayalo, o lala tu vakayalo, sa rogo na kaci. Da veimasulaki vakalevu, da veilomani na veitiki ni yago i Karisito. O yau sa dau tukuna vei ira na noqu lessons, nodra masu na veitalatala ni veimatalotu, e mai kaukauwa tu kina na noqu bula vakayalo. O yau tale ga niu masu, au na masulaka kece na veimatalotu, ira na veiliutaki ena veisoqosoqo lotu. A na noda itavi, dou veivuke ni colata nomudou icolacola, ni sa i koya oqo na loma i Karisito ki vei kemudou. Da cuva sobu ena masu. Meu sa kerea na nomuni kaukauwa na Kalou me na sala vata kei ira na luvemuni ena yakavi ni siga edaidai. Ni doladolava vei ira na veikatuba e sega ni dua na tamata ena sogota. Ni laveti ira cake me ra uluna me ra kakua ni buina, me ra tiko i cake ra kakua ni tiko i ra. Ni botana na taga e cicila, vunauca na dauvakacaca. Ni tukuna ki yalodra ni o ni nodra Kalou, era nomuni tamata. O ni tamadra, era luvemuni. O ni nodra ivakatawa, era sipi ni nomuni lomanibai. Ni vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito, ira na veiliutaki Turaga, na italatala, Saioni, vinaka vakalevu nodra bula. Vakayagataki ira nodra matavuvale, ni vakalougatataka. Dua na turaga qaqa me cina ena vanua e buto, masima na vanua e sega kina na tuituina, me na dau kauta na bula na vanua e tu kina na mate. Vakalougatataki ira kece na dauniveiqaravi ena veimatalotu vaKarisito. Ira na vakarorogo mai na nodra veivalevale, vanua ni nodra cakacaka, me ra sa serauni mai vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Au sa raica Turaga na bula, ni ra sa vakabulai kece vakadua na tauvimate. Sa fail sara nikua Turaga na tevoro, ni sa qaqa na Kalou. Era sa sotavi kece vakadua na lako mai vei kemuni edaidai. Mo ni rokovi ga kina na Turaga. Vakalougatataka nodratou bula na praise and worship team, nodratou bula na media. Vakalougatataki ira vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vukei keimami me keimami waraka dina tiko na siga ni nomuni lesu mai. Qaqa ni masu oqo keimami sa kerea kina nomuni loloma. Loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu. Neimami kece nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga. Kakua sara ga ni mudu. Amen. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya na Kalou sa sotavi kedaru. Seni, Kalou sa bless-taki iko noqu lewa. E? Ko sa bula. Vakalougatataka. Tu cake sara. Turi. Na Vola Tabu tukuna, resist the devil and he will flee from you.